Horas madihita saluhuna. Horas. Adorang sota mulai partangyang atta di bornginon, martangyang nahohom mahita di bagasar rohat tabe, martangyang mahita. Amin. Tapuk kama partangyang atta di bornginon, marhite namarede hita sia buku ede nomor 210 ayat cada dohot ayat 4. Marhite-hite goarni debata ama, dohok goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Dialo debatado akan najuka roha, alai dilehodo asini rohana, tuaka naserep marroha, haleluya, martangyang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, nasokal jalan abonar, dialohodo nagijang marroha, jala dipatibohodo naserep marroha. Alani i hupangido hami tuho, say ramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk serep tobok jala burju rohanami, dia dopan ni halak saluhut. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Turpuk epistel di partangyangatta di borngenon, imana tarsurat sian pesalmen bidu 50, mamuka sian ayat sada saha rodiaya onom, marsori-soring mahita macaha. Makuling do debata Jahoba, jala martiting tutanoon sian habisaran tolhas rodi hasudutan. Sainarodo debatata jaladang tagamon hohom ibana, di jolona do api madilat-dilat jala ronggur nagogo situtu humaliang ibana.
papunguhamuma tuau akan daulat marroha akan marpadan dohot au marhite-hite pilihan. Ima sahatna martua mana tumangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amin. Tabigima kor sian uik 10 sada.
Maredehita Syabukwede nomor 202 ayat sada. Ale Tuhan Jehovah debata amanami namar bangsa di Banua Kicang mulia tema disude dengan di basam Tuhan namar muduhon ngulu nami sian aka arina salpu sahatu bodarion asni rohamdu Tuhan namang lehon gogo dohot hahi pason dihami terbaik kami mangulahon aka ulau nami namaragami mulai sian nama nugut sahat tutikion Tuhan didongani asni roham dohami pasu-pasu ma saluhuna nahu patu pahami Tuhan disude aka parkarejuan ulaun nang pelayanan nami bahen sangap di guarmu lasni roha di keluarga nang di ruasni huriam ali Tuhan Jehovah debata amanami apalah ditikion di paluaso kami laho mamakehon tiki nami dinalaho marsaor dohot ho marhiti pertangyangan napinatu pani huriam sahali saminggu mulai sian wek sada rodi wek 12 nang songoni akka ruasni huriam namat dohoti ibadahon marhite live streaming. Homa Tuhan nama masu-masuhon di sude sobanami puji-pujian nang hatam nanaing tangi honon nami gak be gogo pangapulion dohot bahen bohal nami mangulahon aka ulaun nami tusogok niari pos dorohanami Tuhan donganan mudohami dinalaho madalani pardalanan ni ngoluon molo mangasahon gogo nami do Tuhan dang tuk hami laho mangulahoni atong napos do rohanami hodo dongan nami jala bahen diho mai gabi hasangapon diho lasni roha diami ditangyangon Tuhan marlupik tangan hami di hadapanmu nabadiai di bagasan serep ni roha nami naing pasahaton sudi aka pergumulan ni ruas ni huriam tarlumo bima aka yanakon nami aka danak na ipur magodang say homa Tuhan napaturehon ngulu nasida lehon kacang niumur asa margogo akan natoras na lahu paturehon doh napasikolahon asa saud nasinakap ni rohana sida tercapai aka cita-citanya aka yanakon nami namar sikola di jolo nami nang di aka perserahan pe Tuhan songoni nang yanakon nami namangalu aka parkarejuan pe sai homa Tuhan napatu pahon di nasida saluhuna asa boy nasida mangulahon ulaun na Tuhan tujoloon berbakti tunatorasna jala mabain akan adinggan di tonga-tonga ningoluna dohot nang di akan manguli akasirokap ditodipe Oma Tuhan napaturehon bogasnya kaya nakon nami
atong saha dihoma saluhutna mulai san akana met nang dewasa pe tarlumo bima akana tua-tua nami na sudah gogo manang di dia pe nasida Tuhan sai homa na manglehon semangat di nasida dohot hapor siaun na togu asa toktong marsihohot nasida Tuhan makirim banua gicangi nanaing pasautonmu tu akan na porsea diho unang maingol nasida Tuhan di hatam alai pargoko ima nasida patinggil mata hapor siaun nang partodio nasida taringot tu banua gicangi nanaing lehonomu tupal hanguluan dohot hanguluan nama noktong dia kana porsea diho mulia tema Tuhan napos dorohanami odo nama masu-masuhon ruas ni huriam mulai sian wek sadaro di wek 12 songoni nang akka parhalado nak namar haladoi di tiap-tiap wek lehon masahala nasian hoi Tuhan laho marmahani ruas ni huriam nang adong namapar nang adong na di bagasan haliluon alani pangotak ni portibion gonggo mima pamatang nang todinasida saluhutna ali Tuhan di bata amanami tarlumo bima ruas ni huriam na di bagasan parsahiton inanami nyonya sintua sianturi boru nenggulan nyonya panjetan boru huta barat nyonya Calvin manurung boru sihombing amang teha siregar boru pasaribu dohok nasida nasohu guari hami be pasu ma aka obat na pinangan nasida dohok sude aka nahina perluhon nasida Tuhan dohok perhatian kepedulian perawatan sian keluarga nama koholongi asa jupang dame doh lasni roha di nasida tumi ibu nasida Tuhan malum sian aka parsahitonna dauni nasida marhite todim nabadiai jala pargugoi nasida Tuhan pahiras roha nasida sodangi nasida Tuhan dopak koma dame dohot bohim asa tarjalo nasida pasu-pasu nasyakoi boy nasida Tuhan muse manguduti aka ulauna aka tugas dohot tanggung jawab nasida songon ama songon ina songon natoras songon danak di aka parkarejuan di parsikola anang pe di aka keluarga manang di diape Tuhan pos dorohanami homa Tuhan na manglehon na dumenggan di tonga-tonga ningulu nasida ganup marsada-sada Tuhan sang uninang saluhutna nguluni ruas ni huriam cai homa nama masu-masu nasida sang uninang wisata rohani punguan kategorial kor punguan ina hari Kamis nanaing borhak nasida tu Belitung di hari tanggal 5 ro di tanggal 7 Agustuson sai homa Tuhan na manjoloani perdalanan nasida di udara nang di darat pe dongani nasida Tuhan pasu-pasu lehon hai pason tabai aka silas niroha di nasida asa mulai sana borhak saat tu namula pe boy nasida Tuhan dak kurang manangaha dalam marlas ni roha nasida menikmati sudah akadenggan ni basam songoni nang ruas ni huriam na di bagasan ulang tahun kelahiran pe tabai ma aka kecang ni umur las ni roha di nasida asa biar midaho manasida tutu Tuhan mangulahon aka ulaun nabahen nasida Tuhan habaoron ni pasu-pasum di tonga-tonga ningulu nasida molosongon anak nasida asa berbakti laho mambahen mangalehon aka nadenggan mengharumkan guarni aka natorasna membahagiakan keluarga sangoninang na ulang tahun di Parsaripeon pe pasu-pasu nasida secara khusus
naso adong dope akada danak. Saya hormat Tuhan na mangalehoni olah kodo natuk pasauton saluhuna na sinakap na hinirim ni rohana sida lehon maka kepercayaan di nasida asa gabe na toras nasida Tuhan di tonga-tonga ni keluarga pasu-pasu ma parsaripion nasida saluhuna ruas ni huriam asa gabe ripe na badia na bahagia nasida di Portibion. Sangoni nang tarlumobi program ni panitia tahun kesehatian di tahunon pasu-pasu ma sudi aka panitia mulai sian ketua sahatu pengurus koordinator wek mulai sian wek sada rodi wek 12 asa saluhuna kegiatan-kegiatan na pinatu patuhan bahen sangap di guarmu martabat-taba ma haporsaon ni ruas ni huriam nang naniluhoni amanami amang pendeta resort doh sudi aka parhala do toktong di bagasan hasadaun ni roha jala toktong di bagasan holong nasian hoi Tuhan Jepang ma akadame di tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu manang sudi parhalado ni huriam nama kobasiho Tuhan di sudi nasa ulaon nang sian dewan marturia dewan koinonia nang diakonia pe asa saluhuna boi tarpatupai Tuhan marhite holong nasian hoi dilehoko tunasida ganup todim nabadiai asa ture jalareta saluhuna kegiatani doho di acara puncak ulang tahun ni huriam dohot pesta gutilon pe mulia tema Tuhan disudi akadenggani basam di bodarion masih hol haminaing patu begi hon hatam Tuhan marsite naposom pasu-pasu mai gabego gone paru dihami laho manguduti aka ulon nami dope di aka arena mangihun atong sesai madosa nami marado pokonang dongan nami jolma pe Tuhan asa tamahami di hadapanmu mangasahon anakmu Yesus Kristus Tuhan nami tangi mah Tuhan di tangyang namion. Amin. Tabigi makor sian punguan ina Teresia.
Tabi kimakor sian punguan ama agape. Marede mahita sia buku ede nomor 522 ayat sada. Hallelujah,
pasada maruhatta. Asini roh hamadi hamu doho dame sia debata mata do sia anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hita saluhukna amana minanami suang songoni manang laposo bulung manang remaja na dohot hadir di pertanyaan ngata di garejaon doho akka nama dohoti di inganan dabe manang di bagasna hata ni tuhata nagabe berita nauli di hita di pertanyaan ngataon di mana tersurat di buku ni Matius bidu 24 ayat 45 rodi ayat 50 sada. Ta pai huti hukma hujahahami. Matius 24 ayat 45. Asa di dia do na posoha-posan jalan nama roha na pinabaki ni dukna mangalehon akkana posona mangan ditikina martua do na posoi na mangulau songoni di dapot iduk na di haroronai situturo na hudokot tuhamu pabak kitonna do ibana mangaramoti saluhukna na di ibana alai ia na jahat na posoi dohonon nama di bagasar rohana liling dope asaro iduki gabe tole mai bana mangalicingi akka dongan nana poso manga minum duang boy bana mangakupi akka sipar mabuk dungi Roma iduk nina poso odeng diari naso panagamanna jala di sadihari naso pamotuanna. Jadi agon nama ibana laos lehonon nama tu ibana tohap niaka pangaci. Di sima masa angguk-hangguk dohot na patungar ipon. Di sima sahakna horas marihita saluhukna. Molo taparohahon turpuk nata jahaon sasitongna ini tentang pertanggungjawaban dan kesetiaan atas apa yang Tuhan berikan kepada manusia secara umum. Lapatan nak dipangido debatado sia sudejol maun sejauh mana dia mempertanggungjawabkan akaaha nasaha tuibana. Jadi Allah melihat apa yang dilakukan manusia. Naposona dang mandokon naposo bulung alai sudi majol maun. Setiap manusia diberikan tugas tanggung jawab sejauh mana dia menyikapi naposo haposat doi bana manang naso haposan nasatia doi mana manang naso satia. Dan tiba saatnya kita pribadi lepas pribadi songon naposo ni debata akan mempertanggungjawabkan. Alani molo tapai huti hut nak kaning sude akka edde ni kori secara khusus. Adong sada kalimat yang sama di syair ni ajakan puji majahuba. Pasangap debata. Songonido nak kaning di wiksa pulsada Teresia dohot agape ajakan bahkan asa marsitutu margogo lau mamuji debata dalam arti mamuji debata mangulahun ulau tanggung jawab yang sudah diberikan kepada kita asa marsitutu marsigogo hamu ama hamu ina tugu hamu ma yanak komuna inang kurak salam nak kaning siar ni korni Teresia. Jadi ajakan untuk sejauh mana kita sudah mempertanggungjawabkan. Molo tapai huti hutsen awal lakaning tangyang ni paragedda ditangyangi kalimatna asa gabe halak naburju
unang najukat. Naposo naburju, unang ma naposo najukat. Jadi secara khusus marupani hita jo mamereng sejauh mana kita mempertanggungjawabkan dengan sungguh pemberian Tuhan kepada kita. Taida mabuhadu hita madalani rumah tangga majo tarokon. Takuboto yakin do hita bahwa jodoh di tangan Tuhan. Baru yakin do hita jodoh di tangan Tuhan tapor syai di. Baru song naragu do hita tomatai baru. Ayolo songoni ngamar pahopu ibana urasa dang jodoh yak kita enna. Ngamar pahopu. Anggona baru kawin rupani marsola laki. Aku yakin kita tidak jodoh. Oh natong ngamar pahopu yakin doang dang jodoh hita enna. Baru yakin do hita bahwa pasangan kita itu adalah pemberian Tuhan. Song nagudang takinan angwa mau reagudo. Alai setabayak ko jerupani bahwa ketika Adam sendiri maka Allah membawa seorang wanita yang diambil dari rusuk laki-laki itu. Jadi moladong rupani di gereja-gereja lain hita dak pola songoni. Dak pola tai huttoni. Ngading gabe tata ibadah tai. Aledong do gereja rupani Roma bawa perjulu di son. Baru bun natoras nama buru-burui baru taruh hutuson. Mula songoni etong bahira debata natoras nai berunai tujulu ni siadami. Tak songoni. Adong do na songoni. Bodo dingkas songoni. Ala hita dak pola rupani tur ngatur merdalan sekonsistori ngatur saha di son. Artinya kepercayaan kita bahwa pasangan itu adalah pemberian Tuhan. Apakah suami, apakah istri. Alah sejauh manakah kita mempertanggungjawabkan milik kita. Sejauh manakah suami mempertanggungjawabkan dengan setia dengan sungguh yang menjadi istri di dalam kehidupannya. Sebagaimanakah seorang istri mempertanggungjawabkan dengan setia suaminya. Dapuk tikina tuntutan di debatado isya kita. Adong dosa ada ama na begitu setia dan bertanggung jawab tuinat tanah. Na terus membuat rumah sakit kontrol. Ala memang di samping tumor otak pikiran di nataipe ngasing-ngasing dang normal bi. Jadi sian na mulai martapian, margati baju, mangaliam mangan amat taido. Ada anaknya ada. Dingkat doan anak dingkan. Baka dido anak nido, Pak, tebu sama perawat, ugarar hami pena. Alamat teman do, oh bukan. Jangan lalu kepeng muna rupani gabe ta suruh ma perawat, asa gabe perawat menjaga. Audo menjaga inatakon, audo merawat inatakon. 10 tahun dia rawat istrinya. Ini bukan usia 30, 40, sudah 60. 10 tahun dia rawat inatai songoni. Saat terakhir, Pak, haul majuawinna, peluklah saya. Ihaulah mataima. Mau lihat di kesetiamu. Mati ma. Pangiduan ninatai, haul maau. Ihaul. Mau lihat di holong ni roham. Termati. Betapa bahagianya seorang istri melihat suami yang begitu sih. Jadi memang luar biasa dong ke kesitiannya mon. Yakin mahmuna. Mulai kelakkan atau berarti naragu itu ama. Alai songonido nang ina. Luar biasa kesitian nina. Ini peristiwa-peristiwa yang terjadi bukan hanya cerita. Jadi adong dosa daina sore-sore. Mereka ibana tu restoran memesan makanan. Kalau saya makanan ini itu mereka imana. HP di pintu. Marang nabuhame rupani tartodong nama saya ada halak. Ragema makanan ini. Kebetulan na berpapasan na tabrakan ini na puna rumah makan ini rupani. Kenapa bu kok buru-buru ina? Bahasa songona buru-buru ho. Ido inatai
saya mau makan malam dengan suami saya. Sekarang ulang tahunnya ina. Ulang tahun ni suami ko sonari. Ido sawa hutuhor makanan non yang makan bersama hamina. Ro napuna restoran non didok. Loh, mau ulang tahun na ro. Song no may buam matuson. Apa kamu makan di restoran ini gratis? Mau ulang tahun na ro. Buam matuson din na napuna say. Alay ro inat tay mandok. Dang boy bihubuan ngapi ko na matanami ina. Molo pikir do matam mergua ho hepok manuhur makanan. Sonai ngok bilang tahun na. Ngapain ibu harus berkemas-kemas songoni mau angku soi ngok bilang tahun na merhua. Alai roi na temandok. Jangan salah. Betul suami saya sudah pikun, tapi saya tidak pikun. Karena saya tidak pikun, sayalah mengingatkan suami saya ulang tahunnya. Bah, atong molosong unido balas gurang nama ala ragero nakaning makanani na pajupangi baulak ko mamangalupa gabi gurang ma ilopa silopaun buam mau nina songoni matong burunya kay neru pani manging ulang tahuta hita ros pata lupa ulang tahun yak kayna song na gurang dumi kilina bahana tore nak songni to hirin nang mese kawati tamo. Persoalan sehari-hari itu akan dituntut oleh Tuhan kepada kita. Tuhan memberikan pasangan kepada kita. Ay bahasa pola nak kering sahat edei. Tagogo maamang, tagogo mainang, manugu gelit. Kok sampai ke situ? Allah memang anak juga adalah pemberian Tuhan yang harus kita pertanggungjawabkan. Ingat tamu udah manginang sada film na terkenal na jolo di mana seorang anak disiksa orang tua saat tuna mate judul di filmi bolo taingot. Ari anggara angka kamar pola alana amaro mangatu gitu. Saat tuna mate danahi gabi pola di Filipon. Na minggu nasal po dong do na diratte na torasna. Dan kalau kita sering melihat di YouTube itu ada banyak orang tua yang menyiksa anaknya. Boy dudang diber kalaki, tapi sebagaimana firman Tuhan, dapat mati kina, Roma Tuhan ini menghidup pertanggungjawaban. Molo dinggado diliam mangan ninna nakaning. Takola dalam arti mangan, tapi molo peduli do ibana, songon suami, songon istri, songon orang tua, molo peduli do ibana, dapat mati kina. Lianon di dewata do pani. Alai molo so peduli do kita songon natoras. Buanon na may mana tuapi na somaritop songon na di ujungon nakaning. Di sima masa angguk-hangguk dohot patungoripon. Alani ini adalah kesempatan tuhita. Dilihat do petik tuhita. Ngasa dia gurang tabay na kanauliak na nadinggani songon natoras sita di tonga-tonga ni keluarga. Songon perkarejo hita, manang di dia makarejot ta. Nung ngasa dia gurang nauli na dinggan marhite akka karejot tay. Ay marhite karejot tay dotong berita nauli tapasahat. Di bornginom marupani hamua manami nanami dihita saluh. Na disungguli dipaingot. Tuhan memberikan tugas yang beraneka ragam kepada kita. Sada namek dope nak kaning rumah tanggai. Gudang dope akka tugas tanggung jawab na dipasahat Tuhan itu hita. Dan itu akan dituntut pada waktunya. Marilah kita sebagai pribadi orang percaya yang bertanggung jawab, yang setia atas apa yang Tuhan titipkan kepada kita. Asa juppati kina martua mahamu. Seunang maruk kita nasaha tuapi nasoramitopi na marhangaluton na patungar iponi. Tuhat tama mamasu hita salhuna songon ama songon natoras. Yanakon asa tapatarida hot tanggung jawab tabi marhitulab tabi martangyang mahita. Mauliate ma Tuhan disungkuli hodo kami.
songonak kana makatidak koko, dilehoko do tuhami tikki, lau mangulaw nakkaulaw na pinasaha mo tuhami, bodo ulaw ni ali Tuhan, diak kaparkarijuan, bodo ulaw ni, marhite parsaripeon, ragam ulaw ni tahedi pasahat to tuhami, asiroham Tuhan, paingot kami, asa upakke kami tikki nami, ngulu nami on, makkaburjuhon sudiak kaulaw na pinasahami, gabi akka pribadi na bertanggung jawab jalan na satia kami mangulahoni, asa dapot tikki na, jalon nami tuai, unang masahat kami, tua hulumon, tusi taonon. Ala ditikki ngulu namion, sepasunggulohok kami. Asa huha burjuhok kami, mangulahol lomoni roham, marhiti parngulon nami, marhiti parkarijuan nami, marhiti parumah tanggaon nami, marhiti kaparsauran nami. Ali Tuhan nami hupasahat kami matuhusu dia karuas ni huriam, siap poso-poso sahat tuna matua lansia, o mama ngaramuti, mama sumasu, saya pada wakamara kapersahiton. Pargugui Tuhan akan nagali, palubang rohannya kahalak napojok rohana. Asa totong bengek nasida, madalani hari-hari nengulu, nalau si pasahatomu si buluson nasidabi. Songonima Tuhan kami, tuho mahu pasahat kami, marhiti pertangyangan namion, akadusa pangaleson nami sama Tuhan salpuhom may, asiroham, asatama kami dijulum, marhiti Yesus Kristus, jalo matangyang nami. Amin. Maridehitang huhut pasahaton pilyata. Sudah
martangiang tangiang alia manami. Sai perubadia maguarmu. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsauran itu di parbadia, imam mangaramuti hamu saluhukna. Oke, dak. Nomor 582. 582. Dijawab tadi ya? Ya, sama dijawab. Somba, Pak. 585. Baiklah. Somba. Ada Somba, Mas.